استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم. الفاتحة على ما نوى في مثل هذا الجلسة وعلى ما نوى خصوصا صاحب الكتاب الحبيب زيد بن إبراهيم بن إسماعيل أن الله درجات في الجنة ويدعى علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفاتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر النبي. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala habibil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bi jahin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usturakum ya ahlad darak wa ya ahlan nur wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya karim wa ahlaha, amma ba'd. Yang saya muliakan para habaib, para syaraib dimanapun berada, wabil khusus yang hadir bersama kita Al-Habib Basim bin Agil Al-Kaf, Al-Habib Amrullah Al-Habashi, Al-Habib Habib Hasan Al-Hamid, Al-Habib Bidin Al-Jufri, dan habaib lainnya, wabil khusus Khadimul Majlis Al-Habib Zain ibn Hamzah Al-Habasi. Berkat para habaib, muka bumi ini masih diberikan keamanan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana dikatakan oleh Imam Al-Haddad, Ahlul Baitil Mustafa Tuhuri hum amanul ardi fadzakiri. Mereka para habaib itu merupakan pengaman di muka bumi ini, dan mencintai mereka itu merupakan salah satu wasilah agar kita selamat untuk menyeberang ke titian siratal mustaqim. Sebagaimana dikatakan, asbatukum ala sirat asyaddu hubban li ahli baiti. Yang paling kuat kakinya nanti menyeberang di hari kiamat nanti adalah orang yang paling kuat cintanya kepada anak cucuku. Kemudian yang kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, para asatid hadir bersama kita. Ada guru kita, Guru Abdul Hadi, Guru Ahmad Ghazali, Guru Muhammad Rashid, Ustadz Usman, Ustadz Ahmad Rehan, Guru Faukan Nur, dan yang lainnya. Ketahuilah, memuliakan para ulama itu kewajiban kita sebagaimana yang diperintahkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Akrimul ulama fa innahu surujud dunya wa masabihul akhirah. Memuliakan para ulama itu merupakan lampu penunjuk jalan keselamatan di dunia sampai di akhirat. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang memuliakan para alim ulama. Dan yang kita muliakan para hadirin, hadirat yang mohon maaf tidak bisa saya sebutkan satu persatu, tapi tidak mengurangi rasa hormat kepada semuanya. Kita doakan semuanya, mudah-mudahan kita semua selalu diberikan kesehatan, dipanjangkan umurnya, dimurahkan rezekinya, dan dimudahkan segala urusannya. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan segala nikmatnya, alhamdulillah kita dapat kembali berkumpul di sini di majelis ta'lim wa zikir Al-Bisyarah Al-Habib Zain ibn Hamzah Al-Habashi.
Salawat dan salam semoga selalu tercurah kepada junjungan kita, panutan kita, baginda Nabi besar Muhammad SAW, kepada keluarga beliau, sahabat beliau, pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Sebelumnya di sini saya tidak menggurui, saya tidak mengajari, karena banyak para habaib kita, banyak guru-guru kita yang lebih berpengalaman. Dan juga saya yakin semua yang hadir di sini insya Allah semuanya adalah orang yang alim. Yang hadir di sini insya Allah semuanya adalah orang yang berilmu. Dan juga berbicaranya saya di sini, saya hanya mengabulkan hajat guru kita Habib Zain. Awalnya saya kira saya diperintahkan untuk membaca kitab, kitabnya saya pilih sendiri. Ternyata Habib Zain meminta kalau bisa bacakan kitab Manhajus Sawi. Jadi sebenarnya ini berat buat saya, karena kitab yang akan kita baca ini bukan kitab sembarangan. Kitab yang akan kita baca ini menjelaskan tentang Thariqah Sadah Ba'alawi, Thariqah Alawiyin. Semua para habaib thariqahnya adalah Thariqah Alawiyin. Baik itu Habib Soleh bin Muhsin atau Habib Abu Bakar Gresik dan habaib lainnya. Termasuk semua habaib yang ada di Hadramaut, di Tarim, semuanya adalah Thariqah Alawiyin. Jadi mudah-mudahan dengan berkat mengabulkan hajat para habaib, kita semua yang hadir di sini, mobil khusus diri saya pribadi, mendapatkan keberkahan daripada zuriyah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Seandainya saya belum pernah belajar kitab ini, mungkin saya punya alasan untuk menolak permintaan Habib Zain. Tapi saya tidak punya alasan, karena alhamdulillah sudah pernah belajar kitab ini, menghatamkan kitab ini ketika duduk di Sukabumi di Ma'had Masyadin Nur Al-Habib Abdurrahman bin Syekh Al-Attas. Ketika itu kami belajar bersama yang mengajari adalah Al-Habib Ja'far bin Agil Ba'bud, mutakharrij Rubatarin. Kurang lebih 3 bulan menghatamkan kitab ini. Jadi seandainya ada perkataan saya yang salah atau perkataan yang khilaf, diharapkan kepada para habaib, kepada para guru-guru, mungkin apabila ada kesalahan bisa setelah majelis kita muzakarah kembali yang salah tersebut, kemudian minggu depannya kita ulangi apa yang salah. Sekali lagi kepada para habaib, kepada para guru, minta halal, minta ridhonya. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat baginda Nabi besar Muhammad SAW. Ma'asyiral hadirin, hadirat rahimakumullah. Sebelum kita mempelajari atau mengkaji daripada kitab, kita perlu mengingat nama kitabnya. Perlu kita mengingat nama kitabnya. Kitab yang akan kita baca ini namanya adalah Al-Manhajus Sawi Syarhu Usuli Thariqah Sadah Ba'alawi. Nama pendeknya supaya kita ingat, kitab Al-Manhajus Sawi. Kitab ini dikarang oleh Al-Alim Al-Allamah Al-Muhaqqiq Ad-Da'i Ilallah Al-Faqih Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid. Orang Indonesia menyebutnya Smith karena mungkin sikol, kesulitan untuk mengucapkan Smith, tapi tidak apa-apa. Kemudian sebelum kita mempelajari, mengkaji ini kitab, juga kita perlu mengetahui biografi daripada pengarang ini kitab. Tujuannya apa? Tujuannya supaya kita mendapatkan keberkahan daripada ini kitab.
Bagaimana caranya supaya kita mendapatkan keberkahan? Caranya kita berakhlak, kita beradab. Yaitu dengan cara kita mengenali pengarang kitab ini. Jadi yang mengarang kitab ini adalah Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid. Beliau hidup di Madinah, menetap lama beliau di Madinah. Tapi beliau lahirnya di Jakarta. Beliau lahirnya di tanah air Indonesia. Beliau juga bermadhab Syafi'i. Kemudian berakidah Sunni, ahli sunnah wal jamaah. Nasab beliau huwal allamatul muhakkik al-faqih al-abid al-zahid al-murabbi ad-da'i ila Allah as-sayyidil habib Abu Muhammad. Nama kunyah beliau Abu Muhammad. Nama beliau Zain ibn Ibrahim bin Zain ibn Muhammad bin Zain ibn Abdurrahman bin Ahmad bin Abdurrahman bin Ali bin Salim bin Abdullah bin Muhammad Sumaid bin Ali bin Abdurrahman bin Ahmad bin Alawi bin Ahmad bin Abdurrahman bin Alawi Ammal Faqih al-Muqaddam bin Muhammad Sahib Mirbat bin Ali Khaliq Ghazam bin Alawi bin Muhammad bin Alawi bin Ubaidillah bin Ahmad al-Muhajir Ibn Isa Ar-Rumi bin Muhammad An-Nagib bin Ali Al-Uraidi Ibn Ja'far As-Sadiq bin Muhammad Al-Bagir Ibn Ali Zain Al-Abidin Ibn Sayyidina Al-Husain Ibn Al-Imam Ali bin Abi Talib wa Sayyidatina Fatimah Az-Zahra binti Sayyidil Mursalin Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itu nasab beliau. Kedua orang tua beliau dikenal dengan kesolehannya. Kedua orang tua beliau adalah orang yang soleh. Jadi pantas beliau menjadi ulama besar. Pantas beliau menjadi wali besar. Diibaratkan seperti tanah yang subur. Tanah yang subur itu pasti mengeluarkan tumbuhan yang baik. Sedangkan tanah yang tidak subur itu pasti mengeluarkan tumbuhan yang jelek. Beliau Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Smith, ibu beliau solehah, bapak beliau soleh, jadilah anaknya tidak jauh daripada orang tuanya. Jadi kalau kita ingin anak kita menjadi baik, maka caranya perbaiki dulu diri kita supaya anak kita baik. Kita lihat di Hadramaut di Tarim itu anak-anak kecil itu sudah rajin ibadah. Anak-anak kecil sudah hafal Al-Quran. Kenapa bisa seperti itu? Karena semua yang dilihatnya adalah baik. Misalnya dia datang ke bapaknya sedang baca Al-Quran, bapaknya baca wirid, bapaknya mengkaji kitab, mutolaah kitab, bapaknya sholat sunnah. Dia datang ke ibunya sama juga seperti itu. Ibunya berzikir, ibunya berselawat dan lain sebagainya. Jadi karena suasana yang dilihat dan semua yang dilihatnya itu adalah baik, maka jadilah anak-anak yang ada di Hadramaut itu adalah baik. Jadi suasana keadaan yang dilihat itu menentukan baik atau tidaknya nanti anak-anak kita. Mudah-mudahan kita diberikan keturunan anak-anak soleh-soleha. Amin ya rabbal alamin. Beliau semasa kecilnya
Beliau semasa kecilnya sering dibawa oleh ayahnya hadir di majelis Habib Alwi bin Muhammad Al-Haddad di Bogor. Semasa kecil beliau sering dibawa majelis. Jadi anak-anak kita mulai dari kecil biasakan bawa ke majelis. Kemudian juga beliau sering hadir di majelis bersama ayahnya, hadir di majelis Habib Ali bin Abdurrahman Al-Habasyi Kuita. Beliau juga ketika umur 14 tahun, ketika masuk umur 14 tahun, beliau berangkat bersama ayahnya ke Hadramut di Tarim, menimba ilmu di Tarim. Kurang lebih selama 8 tahun beliau menuntut ilmu di Tarim. Setelah itu singkat cerita, beliau diperintahkan oleh guru beliau Al-Habib Muhammad bin Salim bin Hafiz untuk pergi ke Baido. Setelah di Tarim, beliau diperintahkan oleh ayahnya Habib Muhammad bin Salim bin Hafiz untuk berangkat ke Baido. Di situ ada Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddad. Tapi beliau diperintahkan itu bukan untuk belajar. Beliau diperintahkan di situ untuk mengajar. Tapi tetap karena beliau tawadhu, beliau di sana tetap belajar sambil mengajar. Artinya kenapa beliau disuruh mengajar di sana? Artinya selama beliau di Tarim, ilmunya sudah matang. Selama beliau di Tarim, ilmunya sudah luar biasa. Dan yang istimewanya daripada beliau, Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Sumit, ketika di Baido, beliau dinikahkan dengan putrinya Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddad. Beliau dinikahkan oleh putrinya Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddad. Beliau tinggal di Baido selama kurang lebih 20 tahun. Jadi perjalanan beliau nggak ada apa-apanya sama perjalanan kita. Beliau, Masya Allah. Singkat cerita, setelah itu beliau menetap di Madinah. Diperintahkan untuk mengasuh pondok Rubat Al-Jufri namanya. Syekh Abdurrahman bin Hasan Al-Jufri bersama Habib Salim bin Abdullah Syatiri. Jadi sebelum di Rubat Tarim, beliau mengasuh bersama-sama dengan Habib Zain bin Ibrahim bin Smith di Madinah, di Rubat Al-Jufri. Setelah itu akhirnya Habib Salim kembali ke Tarim untuk mengasuh pondok Rubat Tarim. Dan beliau Habib Zain bin Smith sendiri mengasuh pondok di Madinah, di Rubat Al-Jufri. Kita langsung singkat aja biografi beliau. Dan yang istimewanya juga dari beliau, di dalam mengatur waktu, beliau istiqomah di dalam mengatur waktu beliau. Jadi tidak ada waktu beliau selain berzikir. Jadi tasbih selalu ada di tangan beliau. 24 jam beliau tidak ada waktu yang terbuang-buang. Dan juga beliau ini tidak banyak omong. Beliau tidak banyak omong.
bicara kalau hanya ditanya, kalau ketika berdakwah, ketika belajar baru beliau berbicara. Selain daripada itu beliau diam. Jadi intinya hidup beliau ini hanya dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan dari apa yang kita dengar ini sejarah beliau kita dapat menteladani daripada akhlak beliau. Jadi beginilah seharusnya hidup di dunia, seperti ini yang harus kita hidup di dunia ini. Semuanya dipersembahkan hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ajibnya lagi dari beliau, ketika ditanya dunia, beliau sama sekali tidak tahu. Perkara dunia beliau tidak tahu. Bahkan jalan pulang ke rumah sendiri beliau tidak tahu. Tidak hafal. Makanya ketika beliau umpamanya lagi safar atau lagi berjamaah di masjid-masjid, beliau selalu bersama khadam beliau. Bahkan nomor telepon di rumah sekalipun beliau tidak hafal perkara dunia. Jadi beliau semata-mata urusannya hanya dengan Allah Subhanahu wa taala. Sedikit kita masuk permulaan kitab. Halaman 47 mungkin yang ada kitabnya, lihat PDF halaman 47. Muqaddimatul kitab, permulaan kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus shalihat. Segala puji bagi Allah yang dengan nikmatnya sempurna segala macam kebaikan. Wa tanzilul barakat, dan turunnya berkat. Wa tahsulun nafahat, dan hasil pemberian. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidis sadat. Bersolawat Allah dan salam Allah kepada penghulu daripada segala penghulu. Wa qudwatil qadat, dan ikutan para pemimpin. Muhammad ibn Abdullah khairi makhlukin fil ardi was samawat. Nabi kita Muhammad SAW itu adalah sebaik-baiknya makhluk di bumi dan di langit. Wa ala alihi, dan atas keluarga Nabi. Atas keluarga Nabi. Keluarga Nabi ini ada 3 perbandingan. Ali Muhammad, Ahlul Bait Nabi, Zuriyah Nabi. Jadi di sini ada perbedaan. Al-Bait Ali Muhammad dan Ahlul Bait Nabi itu sama. Artinya sama. Adalah keluarga Nabi Muhammad. Ali Muhammad dan Ahlul Bait Nabi artinya sama, keluarga Nabi Muhammad. Siapa yang dimaksud daripada keluarga Nabi Muhammad? Menurut madhab kita Imam Syafi'i, yang dimaksud daripada Ali Muhammad atau Ahlul Bait Nabi itu adalah Bani Hashim, mukmin Bani Hashim, wa mukmin Banil Muthalib. Ini menurut madhab kita Syafi'i. Orang mukmin Bani Hashim, mukmin Banil Muthalib. Kalau menurut madhab lain, madhab Imam Malik atau madhab Imam Ahmad bin Hambal, madhab Imam Hanafi, nah itu yang dimaksud dengan yang termaksud daripada Ali Muhammad adalah mukmin Bani Hashim faqat. Orang mukmin Bani Hashim saja. Kalau yang 3 mazhab yang lain tadi. Nah ini secara umum Ali Muhammad dan Ahlul Bait Nabi atau Ahlul Bait Nabi itu secara umumnya adalah mukmin Bani Hashim dan mukmin Banil Muthalib. Itu secara luas, secara umum. Nah, ada dikhususkan Ahlul Bait Nabi itu ada 5. Yang pertama adalah Rasulullah, kemudian Sayyidina Ali, kemudian Sayyidatuna Fatimah, kemudian Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Itu 5 yang khusus Ahlul Bait Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, keluarga Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, adapun zuriyah Nabi, nah zuriyah Nabi ini hanya keturunan Sayyidatuna Fatimah Zahra dan anak Nabi yang lain, keturunan anak Nabi yang lain. Jadi beda. Kalau Ahlul Bait Nabi sama Ali Muhammad itu sama, keluarga Nabi.
Secara luas keluarga Nabi adalah Bani Hasim wa Banil Muthalib. Secara khusus 5 tadi yang disebutkan. Nah, zuriat Nabi itu hanya zuriatnya Sayyidatuna Fatimah Zahra. Wa ala alihi ma'adinil hikmah. Dan atas keluarga Nabi yang mereka adalah tambangnya ilmu. Wa amnil ummah, dan mereka adalah keamanan umat. Wa mafatihir rahmat, dan mereka adalah pembuka segala rahmat. Wa ashabihi nujumil ihtida'i wa masabihil iqtida, dan juga sahabat Nabi yaitu bintang-bintang petunjuk dan pelita ikutan. Wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumil miqat, dan juga orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik sampai hari kiamat. Fi kulli lahzatin abada, pada tiap-tiap sekejap selamanya. Ada dama ahata bihi ilmullah, sebilangan sesuatu yang meliputi dengannya ilmu Allah. Wa midadu kalimatillahi tamat, dan sebilangan kalimat Allah yang sempurna. Wa ba'du, dan setelah ini, qala al-fakiru ilallah, telah berkata al-fakiru ilallah, jami'u hadhil warakat, yang menghimpunkan ini lembaran-lembaran, ar-raji min rabbihi, yang mengharapkan daripada Tuhannya, ayyusliha lahu jami'al maqasidi wan niyat, bahwa Tuhannya tadi membaguskan bagi sekalian maksud dan sekalian niat. Wa yubarika lahu fil ulumi wal a'mali shalihat, dan memberkati Allah baginya pada ilmu dan amal-amal yang soleh. I'lam ayyuhal akhul habibul adna, ketahuilah olehmu wahai saudara-saudara yang tercinta, al adna yang dekat. Wassadiqul wafiyul ahna, kawan-kawan yang jujur yang tersayang. Razaqani Allah wa iyyaka at-takhalluqa bi akhlaqi asma'il husna. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepadaku dan kepada engkau akan kelakuan, akan akhlak yang baik dengan akhlak asmaul husna. Wal asura 'alal matlabil asna, dan memperoleh atas tuntutan yang mulia. Wal masrabil ahna, dan minuman yang lezat. Annani lamma waqaftu ala kalami Sayyidina Imamil Arifin wa qudwatis salikin, bahwasannya aku manakala berhenti atas perkataan Sayyidina Imam Al-Arifin dan ikutan, yaitu Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habasyi. Beliau mengatakan, naf'anallahu bihi wa bisairi salafis salihin, wa huwa qauluhu radhiyallahu an. Habib Ahmad bin Zain Al-Habasyi beliau mengatakan, fi ta'rifihi li tariqati sadatil alawiyin. Beliau mengatakan takrif daripada thariqah alawiyin itu apa? Nah, beliau di sini mentakrifkan, artinya mendefinisikan thariqah alawiyin itu apa. Kata beliau, thariqatus sadati ali abi alawi innama hiyal ilmu wal amalu wal wara'u wal khaufu minallah wal ikhlasu lahu azza wa jalla. Jadi menurut Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habasyi, bahwa thariqah alawiyin, thariqah sadah Ali Abi Alawi, jadi Ali Abi Alawi ini istilah lain, sama dengan artinya alawiyin juga, istilahnya saja berbeda tapi sama artinya. Thariqah Ali Abi Alawi, kata beliau, hiyal ilmu, yang pertama adalah ilmu. Wal amalu, yang kedua adalah mengamalkan ilmu. Wal wara'u, dan wara'. Wal khaufu minallah, dan takut kepada Allah. Wal ikhlasu lahu azza wa jalla, dan ikhlas karena Allah azza wa jalla. Jadi orang yang bertarikat alawiyin itu hidupnya harus menuntut ilmu. Harus menuntut ilmu. Kemudian mengamalkan ilmunya. Baru wara, takut kepada Allah.
dan ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Jadi 5 macam ini artinya pondasi atau kerangka daripada thariqah Alawiyin. Jadi orang-orang yang menjalani jalannya Sa'adah Alawiyin itu harus mengetahui, mengamalkan yang 5 tadi. Ilmu, kemudian mengamalkan ilmu, wara, takut dengan Allah, dan ikhlas karena Allah. Jadi mungkin pertemuan kita pada malam hari ini kita hanya perkenalan dulu, perkenalan tentang biografi beliau, kemudian tentang pondasi thariqah Alawiyin itu seperti apa. Nanti kita minggu depan kita jabarkan ilmunya yang seperti apa, pengamalan ilmunya yang bagaimana, kemudian wara, takut dengan Allah, dan seterusnya. Kita lanjutkan minggu depan. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.